Nangho jouse ngailut eichan a, tunia 60K lhinna chunga houlim thei a eikoi a, hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Chule nangho jal a Pathen thangvahna kahin nei kit ahi. Hichun kakipa vetsahna in min ngaipen Jesu minin nabonchauvin salam kahin bol un ahi. Kakipah in, muntin gamtin a ka video naveuvin, abang comment, share neibolpeh un, like neibolpeh un, view meimei hilouvin, choi jong chu nabol jiuvin, lunglen tah in subscribe nabol un, kakipah in ahi. Ajeh chu ka video anom jong ahipon, ahoi jong ahipon ahi. Hijongle neivetpeh uvin, nei share peh uvin, like neibolpeh uvin, subscribe neibolpeh uvin. Kakitilkhou mama jingin, First Corinth bung 13 chang 13 in, tun tahsan, kinep, ngailut, hicheng thum hi um jing ahin, hicheng lah a ngailut athupi pen e atin. Hiche ngailut thupi pen, chungnung pen ahina chu, kei chunga jong natahlang uva, nasopipau kei lhasam ingting hatmo jongleng, hichan hi neilhut u ahin, subscribe hin bol, hin view a, share hin bol a, like hin bol ho jouse, nangho jal ahin, Jesu navel vel in nangho jal in Pathen chu kathangvah in ahi. Neikipapi uve, neilungset uve, neingailu uve. Tunin, hinkho hi Pathen a kana peh lou hile, hichan geiya neikipapi lou diu ahin, neingailut nau Christa jal ahi ti kamu chen in, phung le chang jal ahipon, hoilang ham khat a ipi ham khat kahi jal jong ahipon, imacha hilou, mi noinung pen jong Pathen in angailu e ti nahet jeh uva, aneo pen Pathen a um lah a dinga alhasam pen hijongleng, neingailut u hi kakipah in, hiche hi Pathen loupina iphon uva, khat le khat ikingailut nau, ikitosot nauvin kagel in, kakitilkhou mama e ti hi kaseidoh nom in ahi. Ken jong mo in kagel pon, 60K kiti chu aneo tapon, pulpit hi lentah ahitan. Hichun ken jong nangho hi lunga kagel jing uvin, ka phone kachoi chengin, nangho toh umkhom in kakigel in, nom kasa in, ka subscriber ho, ka viewer ho ding katin, lung kagel jin ahi. Hiche hi kalungthim ahin na um jing uve ti jong hi kaseidoh nom ahi. Chule, insung khat ihi tah jeh uvin, kihoulimna hi atheng theng in kisei hen lang hile, monetize ibol uvin hiche channel hi lha thum den ahin, akham kham in sum le pai themkhat khat hijongle kamu jiuvin ahi. Ihet bang uvin, hoilai ham khat a lonei a natong jong kahipon, Christa jal a gentheina hin halna eipe tin, la sem jongleng, kei dingin halna hijongle khohe phalou, kachate ho dinga hahsatna gentheina kom um ji ahin, akham in YouTube a sum kamu teng ule, o, ka insung mite ho lunglet jal a kamu ahi tin, kei le ka insung mite kakipah jiuvin ahi. Hichun Pathen in phatthei boh u hen lang, maban a jong ikhantou theina diuvin, taonan kikop jing u hite ti jong taona ngaichat kahin phondoh kit in ahi. Chule, tuni hin, Pathen in phatthei boh diu ahi ti itahsan uva, maban a jong ikingailut cheh na diuvin, Bible chang khat achaina dingin hin simdoh inge kating. Matthew bung 10 chang 42. Dihtah a kaseipeh nahiuve. Kaseijuite lah a aneopen khat hijongle, seijui ahina jeh a, twidap khon khat pe jeng jong chun, kipaman akisan tei ding ahi, ati. Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Tunin, Pathen in eiseipeh, eina seipeh, nei vahchoi in tia eina seipeh, nangin nei vahchoi ding ahi tia eina seipeh chu kajui a, seijui khat kahi jeh a chu, nangho ngailut kachan ahi. Ka dinmun hi, tunia ka dinmun hi, love song sahna le, ju le sa le motchonna hinkho chu ana hi hen lang hile, hichan hi kalhun lou ding ahin, nangho ngailutna jong hichan a hi kachan lou ding ahi. Hichun, Pathen in eina seipeh kajui a, tunia seijui khat kahina jeh a, nanghon nei ngailut uva hitia hi, nei khohsah u ahi ti hi, kamu chen in, hichun kajui Pathen jong kathangvah in, nangho jal in avel vel in ama chu loupina le choiatna kahin pen ahi. Hiche hi tunia 60K ilhin nau chunga houlimna kaman chunga hin achung uva kakipana jong kasei a. Chule akhama nalungletna jal u le naphat mantam tah nakaidoh uva video navet jal uva akham khama sum le pai kamu ho jong keihon kipanan kanei uvin, dangnounan kanei uvin, hiche chu moh hilou ding ahi. Tuidap khon khat sanga mantam jo ahi jeh a, ibonchauva Pathen in phatthei iboh khom diu ahi ti hi ikitilkhou nau hihen lang, kakipah mama jengin, mabana jong video thah thah le video hoi hoi ina vet theina diu lunggel tamtah kanei ho, hiche ho jong taonan ana kop u hitin, la jong akikhumin, hiche ho jong la thah nangai kal u jong kangah lelin, hiche ho jong aumin, taonan kikop u hite, ipi hijongle iumna cheh uva Pathen in phatthei iboh untin, damsel sel cheh ute ti hi achaina hihen lang. Chule damsel a hiche ka YouTube channel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.